Hello! Happy birthday, Mama! Wala ka nakatuig, subong. I know, sadya ka na dira kay upod na kamutanan. Tani, makaselebrate ta Christmas na kompleto kita. Kag tani, makabakasyon ka na dyan, makarelax. Hindi ka na magproblema because si Lord na ma-provide sa tanan natin na kinahanglan. Tani, ma-bless pagid ang inyo marriage ni Papa. Happy wedding anniversary in advance. And tani, makompleto na kita as a family. Kung hindi man this year, maybe next year with God's grace. So, I hope and pray, Mama, that may you always have good health. Tani, laging permi ka healthy, layo ka sa sakit, layo sa aksidente, and lahat-lahat. And tani, maging masadya ka na dako na yung mga puya. And miss na miss ka na ginakon. I want na makakita-anay na kita kay kamo nagkita-anay na ako na lang hindi pa. Pero okay lang na may plano ang Ginoo para sa aton. And I love you. Happy birthday. I miss you. Mwah.